Hola chicos, buenos días. Estamos otro día aquí intentando trabajar estos días que tenemos que estar en casa. Me están diciendo que lo estáis haciendo muy bien y estoy muy contento de ello. Hoy en el vídeo que os mando vamos a repasar 4 letras que, aunque ya las sabemos, estaría bien que empecemos a reconocerlas a la hora de hablar. Es decir, hoy vamos a trabajar 4 letras y cómo reconocerlas en algunas palabras. Estas letras que vamos a trabajar son la R, la S, la L y la P, que ya la trabajamos el otro día y hoy la vamos a repasar. Empezamos con la R. Aquí la tenemos, es muy fácil de escribir y para pronunciarla tenemos que poner la lengua arriba en la boca, apretar y hacer el sonido de las motos. Esta letra, la letra R, cuando se junta con las 5 vocales, hace los siguientes sonidos. Ra, si va con la A. Re, si va con la E. Ri, si va con la I. Ro, si va con la O. Y Ru, si va con la U. Así, por ejemplo, podremos pronunciar con la R rana, rinoceronte o rueda. La siguiente letra que vamos a repasar es la letra S. Es muy fácil de decir porque es tan fácil como hacer el sonido del silencio. Y es un poquito más difícil de escribir porque tiene como una curva arriba y una curva abajo. La S, cuando se junta con las 5 vocales, puede pronunciarse sa, si va con la A, se, si va con la E, si va con la I, so, si va con la O, y su, si se junta con la U. Así, por ejemplo, la S la decimos cuando pronunciamos palabras como silla, sirena y sofá, por ejemplo. La siguiente letra que vamos a repasar hoy es la L. Súper fácil de escribir, ya sabéis, un palito hacia abajo y otro palito hacia la derecha. Para pronunciar la letra L, tengo que subir la lengua arriba, ponerla detrás de los dientes y soltarla bruscamente. La, si va con la A, le, si va con la E, li, si se junta con la I, lo, si se une a la O, y lu, si se une a la U. Así, por ejemplo, podremos decir con la L palabras como luna, lobo o león. Esas 3 palabras que hemos dicho empiezan con la L. Y por último, la letra que vamos a repasar hoy es la P, que ya dijimos el otro día, que es una letra que explota en mi boca. Y así puedo tener los sonidos pa, pe, pi, po y pu, como en las palabras pollo, piruleta o patata. Una vez que hemos repasado el sonido de estas 4 letras, os propongo un juego, que es el siguiente. Os voy a mostrar una imagen y me tenéis que decir qué letra suena primero en esa imagen, con qué letra empiezan estas cositas que vamos a ver. Por ejemplo, en libro, ¿qué letra he pronunciado primero? Libro, libro. Llevo la lengua arriba, libro. Muy bien, para decir libro necesito decir primero la letra L. La siguiente palabra que vamos a intentar reconocer su inicial es la palabra pelota.
pelota. Pelota. Hay una pequeña explosión en mis labios, por lo tanto, pelota empieza con la letra P. Muy bien. Siguiente palabra que vamos a intentar averiguar su primera letra es la palabra sartén. Sartén. Si os fijáis, al decir la palabra sartén, parece que estoy mandando a callar. Sartén. Y por lo tanto, es la letra S. Muy bien, S de sartén. Y por último, la palabra que vamos a intentar averiguar su inicial es ratón. Ratón. Súper fácil descubrir que ratón empieza por la letra R. Muy bien. Y ahora el siguiente juego que vamos a hacer es intentar escribir el nombre de estas palabras que vamos a mostrar. Empezamos con esta. Rosa. Vamos a intentar averiguar qué 4 letras suenan en rosa. Si yo digo rosa, primero tengo que decir la R, que para que suene con la O, ro. Ahora diré sa, es decir, una S y una A. Por lo tanto, para decir rosa, necesito la R con la O, ro, y la S con la A, sa. Rosa. Esos son los 4 sonidos que tiene esa palabra. Siguiente. Esta de aquí, que es la sopa. Ahí hay 4 sonidos que vamos a tener que averiguar. So. Muy bien, la S con la O, so. Y ahora viene pa. Como hay una explosión, pongo la P. Y como suena pa, pongo la A. Y aquí lo tengo. Sopa. Esas son las 4 letras que forman la palabra sopa. S-O-P-A. Siguiente palabra, esta de aquí, que es una lupa. Para decir lupa, tengo que escribir las siguientes letras. Esa es la L, muy bien, para que diga lu. Tengo que añadirle una U, muy bien. Lupa. La P, porque hay una explosión, y la A para que suene pa. Lupa. Esas son las 4 letras que esconde la palabra lupa. Vamos a la siguiente. Tenemos sapo. Para decir sa, necesito la S. Y para decir sa, necesito también la A. Sa. Ahora tengo po. Ahí hay una po, la P con la O. Muy bien. Si junto S con A, sa, y P con O, po, tendré sapo. Estupendo. Siguiente palabra que vamos a escribir es esta. Pila. Pila. En pila hay una pequeña explosión al principio, por eso vamos a poner una P. Luego tenemos una I, pi. Ahora dice pi. Al subir la lengua arriba tengo que poner una L. Y por último, pila. Muy bien, es la A. Y así tendría las 4 letras que forman la palabra pila. Y por último, vamos a escribir la palabra ropa. Muy fácil también. Empieza con r. Por lo tanto, ponemos una R. Luego le sigue una ro. Una O. Ya tenemos ro. Ahora viene pa. Explosión. Por lo tanto, una P. Y ropa. Y acabamos con una A. Ropa. Estas son las 4 letras que forman la palabra ropa.
Muy bien, una vez que hemos visto esto, vamos a ver qué tareas tenemos que hacer hoy. Una vez que ya hemos repasado el sonido de la R, de la S, de la L y la P, vamos a hacer la tarea de hoy. Mirad, he cogido un folio o la hoja de mi cuaderno y lo he dividido en 4 partes. En cada una de las partes vamos a poner aquí arriba una de las letras que hemos repasado en el vídeo. Así, por ejemplo, hemos repasado la R, pues este será el cuadrito para la R. Hemos repasado también la S, este será el cuadrito de la S. También hemos repasado la L, pues este será el cuadrito de la L. Y hemos repasado también la P, pues vamos a poner aquí el cuadrito de la P. En cada uno de estos cuadros voy a poner 3 palabras que comiencen por cada una de estas letras. Así, en este cuadrito me tengo que inventar 3 palabras que empiecen por la letra R. Así, por ejemplo, yo voy a poner rojo, la R con la O, ro, y para que suene jo, voy a poner la J y la O. Ya tengo una palabra que empieza por R, rojo. Ahora voy a poner otra, que va a ser, por ejemplo, ropa. Voy a poner la R porque ropa empieza por R. Le voy a poner una O para que suene ro. Y ahora voy a decir pa, pa. Ahí hay una explosión. Ropa. Ya tenemos aquí ropa. Y me falta una palabra más para poner aquí en el cuadrito de la R, que va a ser, por ejemplo, rana. Pues vamos allá. Y para que esa R suene ra, le voy a poner una A. Ra. La R con la A, ra. Y ahora voy a poner na, na, na. La N con la A, rana. Y ya tengo aquí 3 palabras con la R. Voy a poner aquí 1, 2 y 3. Ahora me voy a 3 palabras con la S. La primera palabra con la S que voy a decir va a ser, por ejemplo, sopa. Pues voy a poner so, la S con la O, pa, pa, una explosión con la A, sopa. La segunda palabra que voy a poner va a ser, por ejemplo, silla. Sí, ya. 2 L's con la A, sí, ya. Y la tercera palabra que voy a poner va a ser, por ejemplo, sartén. Yo voy a poner sartén, pero vosotros podéis poner la que queráis, ¿eh? Sartén. Aquí tenemos sartén. Yo me he inventado estas palabras, pero vosotros podéis inventaros las que queráis, ¿vale? Ahora vamos con 3 palabras con la L. 1, 2 y 3. La primera que voy a poner va a ser, por ejemplo, lu. Lengua arriba. Lu. Pa, pa. La P con la A. Lu. Pa. La segunda palabra con la L, yo me voy a inventar, por ejemplo, Lola. Lo, la L con la O, y la L con la A. Ya tengo lupa y Lola. Me falta una palabra más con L, que voy a poner, por ejemplo, lobo. Lobo. La B con la O, y ya tengo lobo. Yo me he inventado estas 3, vosotros podéis inventaros las que queráis. Y por último vamos a inventarnos 3 palabras con P. 1,
2 y 3. La primera palabra con P que yo me voy a inventar va a ser, por ejemplo, pelota. Pelota. La segunda palabra que me voy a inventar va a ser, por ejemplo, pila. Pila. Y por último, la tercera palabra que me voy a inventar va a ser, por ejemplo, pollo. Y 2 L para ser yo. Pollo. ¿Veis? Me he inventado 3 palabras en cada cuadrito. Vosotros podéis inventaros las palabras que más os gusten, siempre y cuando empiecen por estas letras. Esto ha sido todo por hoy. Os mando un beso muy grande. Lo estáis haciendo súper bien. Os echo mucho de menos y ya mismo nos vamos a ver. Hasta pronto.